акандидатцәа рықәгыларақәа. Уаха ҳастудиахь ааԥхьара рымоуп 26-тәи Драндатәи алхратә ҭыԥ хада акандидатцәа. Ари алхратә ҭыԥ хадаҿы иқәгылоуп хҩык акандидатцәа, аха иахьа Гәыниа Илиа Ҷыҷыкәа-иԥа, Чачхалиа Елена Заур иԥҳаи ари аефир аҿы алшара рымаӡам иақәшәарц азыҳәан. Чачхалиа Елена Заур иԥҳа лҭаацәа рҿы арыцҳара иҟалаз иахҟьаны, нас иахьа аефир дзақәшәаӡом. Иахьа нас сасны даҳҭоуп ари аҭыԥ хада акандидат Адгәыр Рафеҭ-иԥа Ҳаразиа. Бзиала шәаабеит, Адгәыр Рафеҭ-иԥа. Бзиара жәбааит, хәылбзиақәа. Аԥҟарақәа изныкымкәа ҳрылацәажәахьеит ара, иара аефир иалагаанӡагьы ҳрылацәажәон, нас ахәаԥшцәагьы алхыҩцәагьы ргәы ԥаҳҵәарым, нас уажәы еиҭаҳәа урҭ аԥҟарақәа, убри аҟынтәи излаҳдыруала, нас ҳара ҳалагап шәԥсҭазааратә мҩа ҳазыӡырҩып, арежиссиор уажәы ҳазирӡырҩуеит. Ҳаразиа Адгәыр Рафеҭ-иԥа диит жәабран мза 12, 1949 шықәсазы Гәылрыԥшь араион Баӷмаран ақыҭа. Далгеит Аҟәатәи ашкол-интернат аномер 1. Анаҩс арра амаҵзура дахысуан Асовет ар рырхәҭаҿы. 1986 шықәсазы далгеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет агеографиа афакультет. Аибашьра ианалага афронт ахь дцеит. Гәымсҭатәи афронт напхгара зызуаз Мушьни Хәарцкиа ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Анаҩс Мрагыларатәи афронт ахь диасит. 1993 шықәсазы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет Ахада Владислав Арӡынба иқәҵарала Гәылрыԥшь араион ахадас дҟаҵан. 1998, 2007 шықәсқәа рзы Гәылрыԥшь араионтә еизара адепутатс дыҟан. 2002 шықәса ԥхынҷкәынмза инаркны, хәажәкыра 2004 шықәсанӡа Аԥсны ақыҭанхамҩа министрс дыҟан. Анаҩс Гәылрыԥшьтәи араионтә еизара ахадас далхын. 2004, 2005 шықәсқәа рзы Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа наигӡон. Аԥсны Жәлар Реизара ахԥатәи ааԥхьара адепутатс дыҟан. Жәлар Реизара аԥшьбатәи ааԥхьара ахада ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Аҟәа ақалақь ахадас аус иуан. Дҭаацәароуп, хҩык ахшара драбуп, амаҭа димоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра даветерануп. Адгәыр Рафеҭ-иԥа, шәнысымҩа ҳазыӡырҩит. Уажәы шәара ишәымоуп алшара, шәалхыҩцәа рахь шәнаԥшны ишәҳәарц шәыгәҭакқәа, нас абри изышәыӡбаз даҽазныкгьы, нас Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатра, абас амҩа шәзықәлаз даҽазныкгьы. Убри азы еиҭашәҳәар шәылшоит. Хәылбзиақәа ателехәаԥшцәа, хәылбзиақәа алхыҩцәа, добрый вечер, уважаемые жители Гульрипшского района, да, добрый вечер, телезрители. Зегь раԥхьа иргыланы агәалсра шәасҳәар сҭахуп, ҳҩыза Лена лашьа дахьлыԥхаз азыҳәан даара зегьы ҳгәы иалсит. Илиуша Гәыниа сҩыза бзиа изеиӷьасшьоит агәабзиара, агәра згоит иаарласны ишьапы дықәгылап ҳәа. Абра зегь раԥхьаӡа саналаго ажәабжьк шәзеиҭасҳәар сҭахуп. Абри папык ҩыџьа аԥҳацәа иман. Ԥыҭраамҭак анҵы ус иӡбит, сыԥҳацәа сцаны избап рынхашьа, рынҵышьа иҳәан, аԥхьа аиҳабы лҿы днеит. Дахьнеиз, иԥҳа ус лҳәоит, саб, лҳәеит, уара упапуп, анцәа уизааигәоуп. Сынтәа схаҵеи сареи ауҭраҭых рацәаны иҟаҳҵеит. Абри ибзианы иаҳзыҭир, алҵшәа иур, ацкы бзиа схаҵа исзааихәоит, лҳәеит. Убри азын иҟалозар, анцәа уҳазиҳәала, амш бзиақәа ҳаиҭаларц ҳәа ус лҳәоит. Бзиоуп, дад, иҳәан, даақәгьежьаан, егьи иԥҳаиҵба лҿы дцеит. Дахьнеиз, иԥҳаиҵба лҳәеит, саб, лҳәеит, иахьа сынтәа схаҵеи сареи аԥш лаҳҵеит, лҳәеит. Ишахәҭоу ақәа ҳаур, лҳәеит, аԥш аҽаҩра бзиа ҟалар, лҳәеит, схаҵа ацкы бзиа сзааихәоит. Иауазар, уара анцәа уизааигәоуп, ақәа ҳаиҭаларц анцәа уҳазиҳәа, лҳәеит. Абри ҳара ҳҳәынҭқарра убас иҟоуп, иара адунеи зегьы иахьыжәбоит апроцессқәа ицо, ана аибашьра ыҟоуп, ара аиҿахарақәа ыҟоуп, ауаа адгьыл рызхом, рекономикақәа ирымоу дареи иныҟәыргаратә иҟазаргьы, иҵегьы инахыҳәҳәон, иҵегьы ирҭаххеит. Абри зегьы ҳара Аԥсуа жәлар убас иааҳҵароуп. Амрагь ԥхо ианаҭаху, ақәагьы уа ианаҭаху. Даара ибзиоуп уи, аԥсуаа, нас, ражәабжьқәа есымша ҵакы иҵаулан иамоуп, егьуп, аха абра изгәасҭаз хәыҷык акоуп, зегь дароуп, ари анцәа иахьгьы, ани раб дпапымзи, уахьгьы абри хәыҷӡак ауаҭ ахала убрахь анцәа иахьгьы идәықәлошәа збоит, аус иалымҵаат, нас, абри ажәабжь аҿы. Егьыс, нас, абыржәы иацҵо уажәшьҭа ҳаиасырц сҭахуп, абра акәалаԥ ҳаԥхьа игылоу аҿын иҭоуп азҵаарақәа. Абра сара иҭызгоит зҵаарақәак, срыԥхьоит, нас аҭакқәа шәара иҳашәҭозар акәхап. Азабана. Хԥа аҭызгап, нас иазымхар. Уамеигӡозар хәбагь ҭых. Так, рызегь саԥхьоит уажәы, нас, акакала шәара иамуӡои? Иауеит усгьы ишәҭахызар, ус анакәха, аԥхьатәи азҵаара, Гал араион инхо рыстатус ишԥаӡбатәу ари азҵаара? Абри аҩыза азҵаара ҭызгеит. Ҳашәзыӡырҩуеит. Сара убас сахәаԥшуеит, ҳара аԥсуаа зегьы ҳреиӷьызшәа ҳгәы ианабо ыҟоуп, уи ҳахьыбзиақәоугьы рацәазар акәхап, аха Галаа рҿаԥхьа даара ҳхымҩаԥгашьа иахьиашам рацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ишыжәдыруа еиԥш, Гал иқәынхо ауааԥсыра реиҳарак хылҵшьҭрала иԥсыуоуп. Иҩбахаз аибашьра анцоз иаҳмабашьӡеит. Нас, ижәдыруазар акәхап, дара дрыман абри Жәыргьыҭ инхоз Лоҭи Қәабалиа ҳәа, ақырҭцәа дырҿагылан деибашьуан абра аибашьра анцоз. Иара Мрагыларатәи афронт абџьар анрымамызгьы, даара акырӡа ацхыраарақәа риҭеит. Абри зегьы ааҵәаӷәаны ҳара ҳҩалаган аӷас иҟаҳҵеит. Иабанӡаиашоу? Иҟоуп ауаа аҳәса амш злаҳгаз, иаҳшьыз, инҳарҵәаз, убырҭ агьызхарамыз ауааԥсыра, мчыла ҳара иаҳҿагылан еибашьратәы иҟаҳҵаз ауааԥсыра рацәоуп. Абри зегьы ҳназхәыцны, сгәы иаанагоит сара, сыԥсуоуп ҳәа зҳәауа рызегьы иԥсуоуп ҳәа инанҵаны, аԥсуа паспорт рыҭаны, ҳара ҳаԥсҭазаара иалахәхаратәы иҟаҳҵароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Еилкаауп, еилкаауп, иҭырҳәысааӡаны, иааркьаҿӡаны иҟашәҵеит аҭак. Аекономика. Аԥсуа економика аҭагылазаашьа хәшьарас иашәҭои? Шәгәаанагарала аекономика шԥашьҭыхтәу? Ари зҵаара дууп. Абра аҳәынҭқарраҿы иааҟоу азҵаарақәа зегьы зыӡбо аекономикоуп. Зегь раԥхьа иргыланы адепутатцәа ирдыруазароуп акы, абри ҳара иҟаҳҵо аиндикативный план ҳәа уи акгьы аанагаӡом. Индикативный план иара иаанаго ажәа уахәаԥшыр, уи иҟауҵаргьы ҟалоит, иҟаумҵаргьы ҟалоит. Нас уи иунарбо иахьа иҟоу апроцессқәа роуп. Ҳара шәҟәыла, бӷьыла, аминистрцәа реилазаара ишьҭыхны, апарламент аҿы инаганы, апланла ишьҭыхны, инеиҵха хәышықәса, нас шықәсы-шықәсыла ихарҭәааны апарламент ахәаԥшны убри иашьҭахь иҳадаҳкылозароуп абиуџьет. Убра иарбазароуп шықәсыла иахьа иҟаҳҵо ашьаҿа, уаҵәы иҟаҳҵо ашьаҿа. Уи ҟамлакәа аҳәынҭқарра зыҟалаӡом. Ҳара иарбан ҭаҳцәоу иахьа планла инымхо? Иахьа хаҵеи ԥҳәыси ирымоу аԥара ааԥхьаӡаны, рхәыҷқәа аԥхьаныс иуфо хазы инышьҭаҵаны, крынхозар ами, акостиум ааухәома, уҷкәын ԥсшьара душьҭома, иӡбаноума ишыҟауҵо, планла ишьҭыхны аума ишыҟауҵо, нас аҳәынҭқарраҿ ус зыҟаҳамҵои? Аҳәынҭқарраҿгьы абас иҟауҵалароуп. Убыс иахьыҟаҳамҵо азоуп иахьа алашара зҳамам. Ҳара дарбану ашкол аҿы иамыԥхьаз Ленин дышԥалагеи аҳәынҭқарра аргылара? зегь раԥхьа иҟаиҵаз электрификациа всей страны ҳәа алашарала далагеит. Алашара змам аҳәынҭқарра изыҟаҵаӡом, аекономика изыҟаҵаӡом. Избанзар, азауад алашара аҭахуп. Аԥсшьарҭоума, алашара аҭахуп. Иааҟауҵозаалак зегьы алашара аҭахуп. Ҳара 30 шықәса аргылара акәӡам ҳазҿу, аимыхра ҳаҿуп. Зегьы, ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа. Аӡәы ҭелк амихуеит, аӡәы трубак ԥиҟоит, аӡәы дҩалаганы, алашара аазго ацәаҳәақәа иԥҟаны аметаллолом иаиҭоит. Абри зегьы аанкыланы, планла иаашьҭыхны, аекономика убас иҟоуп, иахьа ҳара аԥара аӡәгьы ҳаиҭаӡом. Убригьы даара, са сгәы иаанагоит, адәныҟатәи аминистр аус ауӡом, ишахәҭоу. Аус руазҭгьы азҵаара ықәдыргылароуп убри азҵаара, аҳәаа азҵаара ықәыргыларатәу, уи аекономика даара иаԥырхагоуп, аҳәааҿы ишуҭаху аидарақәа иуго, иаауго иахьыҟам. Иара аекономикаҿы иахьа иҭҵаатәуп, зегь реиҳа имаҷны аԥара налаҵаны, зегь реиҳа ирласны аԥара узҭо. Абра аимак-аиҿак цоит, избоит анефть азыҳәан. Исашәҳәа ҳәынҭқаррак анефть зманы иҵазымхуа. Уаҵәы, шьоукы ирҳәо саҳауеит, уаҵәы ахәыҷқәа рзы инҳажьуеит рҳәеит. Уара ухәыҷқәа уаҵәы иҟалаӡомеи? Уаанӡа дызнеиуама аԥсуа, абри ҳхәыҷқәа ирзынҳажьуеит ҳәа уахьаҿу аамҭанӡа ҳа ҳазнеиуама? Уи иашоуп, амшын аҿы аҵхра саргьы сазыразым, аха адгьыл аҿы иҵыҵуа иҵаҳхыроуп. Сзықәшаҳаҭым аҳәынҭқар иҵихуазароуп. Избалак инаиҭаны, дызусҭа ҳзымдыруа, ихьӡ ҳзымдыруа, ижәла ҳзымдыруа ус иауӡом. Аҳәынҭқар дҩахагыланы, Аԥсны аганахьала аҳәынҭқар иԥарала иҟаҳҵароуп. Уи уамак аҭахӡам. Убри анҳаулак, атуризмгьы ҟалоит, ақыҭанхарагьы ҟалоит. Абра еидуҳәалашақәа рацәоуп. Ақыҭанхара ашьҭыхра уамакс иаҭахи? Атуризм умазар, ҳара ҳтуристтә обиектқәа ирфо Урыстәылантәи иааргараны изыҟои? Анхаҩи дареи аиқәшаҳаҭра рымазароуп, анхаҩ иҟынтә иргозароуп афатә-ажәтә зегьы. Азин рымамзароуп нҭыҵынтә аагара. Ус иҟоуп Ҭырқәтәыла. Ухаҵазар уцаны аҳәаанырцәынтәы изакәызаалак кәацума, помидорума акы аага. Ируӡом. Аҭамыз дуӡӡан, еилкаауп, шәыхшыҩҵак шьҭа иаахыркәшан иааҳҵар бзиан, аамҭа маҷк нас абас Абра ицеит, иҳазгәамҭаӡакәа. Аҽак иацҵарц исҭаху, аҵара. Аҵара иахьатәи аамҭазы ишақәнаго ашколқәа ршьапы иқәыргылан ианаҟаҳамҵа, аекономикагьы ҳзыҟаҵаӡом. Иахьа наукала еиҿкаауп аекономикақәа. Анаукақәа даара ирласны ԥхьаҟа ицоит. Сара 15 шықәса раԥхьа иаҳдыруазма ателефон закәу? Еилкаауп, ҳаҭамыз, убри атема иҵегь ҳазыгьежьуеит, иҵегь аамҭа ҳауеит, убри азыҳәаны иҭабуп идуӡӡаны. Уажәы, Адгәыр Рафеҭ-иԥа, азҵаарақәа реимдара иаамҭоуп, аха шәара, нас, шәҩызцәа иахьа иахьрылымшаз амҩа ахыҵра аҟынтәи, нас, шәхала шәахьыҟоу азын ҳара, нас, ҳазҵаарақәа рҭак ҟашәҵар ҳҭахын, зҵаарақәак азырхианы иҳамоуп. Уажәы абас иоуп азҵаара. Гәылрыԥшьтәи араион аҿы ирацәаҩуп аерманцәа. Ирацәоуп аерман школқәагьы. Ишԥахысуеи аԥсшәа? Убарҭ мышкызны аԥсышәала ицәажәо иаҳзыҟаҵома? Насгьы дара ирымоума уи азы агәазыҳәара? Ну, коль вопрос касается моих дорогих армян, я это скажу на русском языке, чтобы они тоже слышали. В бытность мою главой администрации района и потом депутатом парламента все школы, директора школ Гульрипшского района, не только моего округа, всего района, постоянно передо мной ставили один вопрос. Сделать так, чтобы к ним пришли учителя абхазского языка и литературы. Я вам даже скажу, Год точно не назову, но был год, когда конкурс по абхазскому языку, олимпиаду, выиграла девочка, выпускница армянской школы. Они с удовольствием учат абхазский язык, но мы не даём им такую возможность. То есть нет учителей, большая нехватка учителей, и мы не создаём атмосферу для изучения абхазского языка. Жители, армяне, жители Гульрипшского района, это такие же граждане, как все мы. Мы не имеем права разделять граждан Абхазии на абхазцев, русских, армян. Мы все абхазы, я аԥсуа. Но абхазец никогда себя не называл «я абхазец». Это название территории. То есть все жители Абхазии должны быть одинаковы, все равны, и они так подходят, они хотят быть интегрированы в наше общество. Они хотят наравне со всеми жителями Абхазии участвовать в жизни нашего народа. Еилкаауп, иҭабуп, иҭабуп. Аҩбатәи зҵаара аамҭа ҳамоуп, ахынтәи ишәысҭоит убри аҩыза азҵаара. Гәылрыԥшьтәи араион қыҭанхамҩатә раион, Гәылрыԥшьтәи араион қыҭанхамҩатә раионуп. Иҳәынҭқарратәу обиектқәа ыҟоума? Иҳәынҭқарратәым заҟа ыҟои? Ашәахтә заҟа аларгалои? Иҟоума аусура ҭыԥқәа? Убри шәалацәажәар ҳҭахын. Ну, Гәылрыԥшь иаҳа рҭагылазаашьа хәыҷык егьырҭ араионқәа рахь раасҭа излеиӷьу, иара аҳауа иҟоу даара абри амандарина ианаалоит. Уи азыҳәан, шамахамзар, амандарин зегьы ирымоуп. Уажәы амандарин аҭагылазаашьа хәыҷык иуадаҩуп, избанзар, ҳара уажәраанӡа иаҳзымӡбаӡацт аҳәаа азҵаара. Даара ирацәаны аҳәаа иагоит, анхаҩы ирҳауа аасҭа. Абра урысшәалагьы исҳәар сҭахуп, егьырҭгьы ираҳарц. Сегодня, к сожалению, крестьянин зарабатывает меньше денег, затрачивая колоссальный труд. Это удобрение, это физический труд, это лечение, это перекопка мандарин. И в итоге на выходе он имеет больше, чем работники границы. Я не имею в виду абхазскую сторону, я имею в виду обе стороны. Обе стороны, общее, одним термином я говорю, граница. Невозможно сегодня товар какой-нибудь перевезти, не дав взятку на границе. Я не уточняю, на какой стороне, чтобы никто не обижался, потому что это все знаете. Это вопрос нашего государства, и прежде всего я считаю, что наш МИД должен требовать от министра таможни России, от пограничников, чтобы они облегчили проезд наших грузов. Вот я слышу вопросы здесь предыдущим кандидатам задавали такие вопросы, как вывести теневую экономику. Никогда вы не выведете. Где вы укажете то, что та взятка, которая раздаётся? Куда вы её укажете? У меня тоже был бизнес. Я с 2001 по 2008 год занимался бизнесом. Я посадил работников и говорю: «Давайте будем работать честно». Через неделю они на бумаге представили расчёты, по которым, если мы будем работать честно, они говорят, мы будем работать себе в убыток. Понимаете? Это очень важный вопрос. Еилкаауп, еилкаауп. Анаҩстәи азҵаара, ара, нас, еиҭа аредакциа аҟынтәи, нас, ишьақәҳаргылаз азҵаарақәа рҟынтәи ишәаҳҭоит абри аҩыза азҵаара. Ишԥажәбо Гәылрыԥшь араион аԥеиԥш аԥхьаҟа? Сара Аԥсны зегьы аԥеиԥш даара ибзианы избоит. Раионк иаҳа еиӷьны изыҟалаӡом. Ҳара, сара ԥаса ишысҳәаз еиԥш, планла иаашьҭхны аекономика аргылара ҳалагар, аплан, ишаҳҭаху амш алаган акәым, ишаҳәо ала ҳақәныҟәаны, аҵарауаа еизганы, ишахәҭоу иҩны ҳзақәныҟәар, Аԥсны зегь даара аԥеиԥш змоу ҳәынҭқархоит. Абыржә ҳара иҳарҽхәоит. Даара исгәамԥхеит абра зны имҩаԥызгоз. Ҳара ҳмаҷума, аекономика ҳзаҟаҵома ҳәа. Уи даара гха дууп, уҩыза азҵаара ықәзыргыло аекономика ззымдыруа иоуп. Исландиа ауаа даара ибзиаӡаны инхоит. Заҟаҩы нхо удыруама? 150 нызқь нхоит Аԥсны еиԥш. Исландиа аԥара злаҟарҵои? Иззымдыруа даара ирацәоуп. Уи ажәытә ԥсыӡ кны иҟарҵон, аха иахьа Европа зегьы аметалл еизганы, убра азауад аҿы ирҭаху алых ҟаҵаны, Америка иганы ирҭиуан. Агьы змам аҵааҿ иқәынхо ауааԥсыра зегьы акоуп ирхәыцит анхашьа. Андорра аҳәынҭқар хәыҷынӡара арҵаҩы аулафахәы иоуеит 10 000 евро мызкы. 10 000 евро. Франциа аконкурс рымоуп, Андорра аусура ҳзалагондаз ҳәа рҵаҩыс. Убас рулафахәқәа хәыҷуп. Инхои 70 нызқьҩык нхоит. Монако 40 нызқьҩык нхоит. Люксембург, даара ирацәоуп аҳәынҭқар хәыҷқәа. Даара ибзианы иахьынхо ауааԥсыра. Нас ҳара иҳахьи Анцәа иҳаиҭаз адгьыл аҿы, абри аҩыза адгьыл бзиаҿы инхо ауааԥсыра? Сара агәра згоит, ҳара ҳаизхәыцны ҳанынха, ишахәҭоу, уаха-саха абри абас иҟаҳҵар, ус акәӡам. Ҳара уамак здыруа аҵарауаа ҳамаӡам. Аҵара змоу иԥхьа. Акы сшәазҵаар сҭахуп, абри аԥсуа музыка зҩыда? Дыԥсуа џьыршьоит Ковач. Лакоба иааигаз ауриа Ковач аԥсуа музыка иҩит. Нас егьырҭ иҳауз акомпозиторцәа зегьы Ковач иҟны ихырҩаалаз ауп. Ақыҭақәа дрылаланы, абыргцәа ашәа дырҳәаны ианиҵеит ашәҟәы. Шәахәаԥши усҟан Лакоба ихаан Аԥсны Ленинград ныҟәыргон. Ленинград адотациа арҭон. Аԥсны убриаҟара ибеиаз республиканы иҟан. Иҟазҵеи? Аспециалистцәа зегьы еизигеит, дакәшаны Урыстәыла, имилаҭ дмахәаԥшӡакәа, дыуриоума, дыԥсуоума, дерманума, иреиӷьыз еизигеит. Ҳаргьы абас ҟаҳҵароуп. Угәы шьҭызхша аҿырԥштәқәа ҳзаажәгеит, аиаша азыҳәаны, даара, нас, уазхәыцыртә, убыс, нас, аҳәынҭқаррақәа абри аҩыза аҿырԥштәқәа иаҳзаажәгаз, нас, убрахь ҳаргьы ҿырԥшыс ҳаарго убри аҩыза аамҭақәагьы Анцәа аԥхьа иҳанеишьаат. Шәара ҳаиҿцәажәара ахыркәшо, шәара ишәымоуп алшара шәалхыҩцәа рахь шәхы нарханы, нас, шәажәахә ҟашәҵар, рааԥхьара рышәҭарц, нас, абжьыҭира азыҳәан шәзыӡырҩуеит, ишәзыӡырҩуеит ауахыҩцәа. Уважаемые избиратели, наш бюджет, абри аԥсышәала иуҳәозар, абри ауҳә змам акалаҭ иаҩызоуп ҳа ҳбиуџьет. Зегьы нҭабганы ицоит. Иҟаҵатәуи? Еиқәҳаршәроуп. Еиқәҳаршәроуп абри ҳкалаҭ. Еиқәыршәны иҳамоу аԥара ааизганы, хшыҩла аус адаҳуралароуп. Сегодня, в 21-м веке, мы народ, который победили в такой войне. Неужели мы не можем победить мир, победить самих себя? Посмотрите, сколько бедных живёт в нашей стране. Это не люди, которые живут где-то в другом районе. Хорошо посмотрите, как живёт наш сосед. У кого-то больной ребёнок, кто-то не может одеть, обуть своих детей, кто-то не может накормить своих детей. Неужели мы в наше современное время, когда мы видим, как живёт весь мир, переняв мировой опыт, не можем одеть, обуть и вылечить больного ребёнка? Можем, конечно. Почему мы не делаем? Потому что мы не занимаемся планированием нашей экономики. Я уверяю вас, дорогие мои избиратели, что наступит тот день, когда люди будут мечтать жить в Абхазии. Абхазия будет самодостаточной, богатой страной, в которой каждый житель будет любить своего соседа, будет любить своего ближнего. Спасибо за внимание. Иҭабуп, Адгәыр Рафеҭ-иԥа, аамҭа ԥшааны ҳастудиахь шәахьымҩахыҵыз азыҳәан. Ателехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, ҳастудиаҿ шыҟаз 26-тәи Драндатәи алхырҭатә ҭыԥ хада акандидат Адгәыр Ҳаразиа. Анаҩс ҳарзыԥшуп 13-тәи Гагратәи аҩбатәи ақалақь алхырҭатә ҭыԥ хада акандидатцәа, џьаргьы ииашәымган. Иҭабуп.